السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. Muhtaram samin, Yíantu goto háliya hoó giyé, hás gorí añárar bútore ói imani doulot hótarar moidde, ze imani doulotolla añáráttu dec sára óijje, gór bari sári diya óijje, wal iyazu billah, añára zodi ei imani doulot yían, imanor moto niyamot yían zodi Bormar moidde sári ditam, tóile zodiyó Islam añáráttu zaitó, kintu gór bari no zaitó. Kintu afsus, fottek zon baire aiyánor fore to Mogor ba decór endilla zulum sotumot tákiyore, to ehóno zará asé, Allah hefazot gorouk beggúnore, to ítara eddur gumra ba dinottú dure no za, zeddur añára zará baire así, ítara hótarar moidde así, bolke ítarar de kissú manúic, añárar bútore kissú manúic to gura Islam dormo olfo duniyawi, kiyór kom kimoti ba gotiya jinis ólor mukabelar moidde, duniyar asbab, ayacor mukabelar moidde dinor soudagiri goijjé de, to bikau goijjé de, din ertedad, murtad óiye de, Islam dormottú hoti óiye de, endilla jinis ól, hóbor batta ól aiyér. To fotte abar aziya yó hoiyum de ki ulama ól zará dawoti ham gore, ítarattú buniyadi jinis ól, zinor duara uggwá musolman musolman hoó zaibo, endilla jinis ól ba ze ze ham goille Islamor dairattú neli zaibo, inore ki goron sa? Tazkara goron sa bec bec gorí, oinno furuati jinis, zin sunnot mustahab asé, inottú aró bec gorí ore, ahmiyot don sa inore, zin usul ól asé, zinor duara uggwá musolmanore musolman hoó za. To aziya e mutalleke hotábattari hás gorí hoidde Karnatakor alem ulama óle añáre e mouzur uore hotábattari hoibolla beci ki goijje. Ehóno fún gorat asé fottí din, tuñí endilla Islamor za vidiyo ól bano, ere bútore to Arkane Islam, Arkane Iman, Nawakede Islam zin asé, inor befare hotábattari hon, zinor duara manúice kissú na kissú mustafid óiyore dinor uore táka asan óibo. Te aziya ere bútottu ziba hádis corif onorar samne pec goijjí, iba óilde bout boro uggwá hádis corif, Bukári corifot, Muslim corifor maze ana giyé de uggwá hádis corif, to ziba beci mochúr, to rawi óilde Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu anhuma. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formadde, "Buniyal Islamu ala khamsin." Islam hoó de yíanore fañssán jinisor uore tiya gora giyé. Yani Islamore yíantu ekkán gór loiyore ki diye, mesal diye. Ekkán gór tiya goraite zendilla niki main main thuni ól lage. To endilla Islam yíano to honikka zodi hásil goródde óile main jinis ín hásil gora foribó, ín óilde fañssán. Ek nombor maze to shahadati an la ilaha illallah. Allah subhanahu wa taalar baade Allar wahdaniyot, Allar ilahiyotor mabud ónor sakki don, gowa don. Allah subhanahu wa taala baade oinno honikka ze mabud óinno fare, ebadot gora no za honikkar, cúdu ebadotor mustahek Allah, to yíanor gowa don. Honó uggwá manúic musolman ónor óile foila cúrut yíanor gowa diya foribó. Shahadatu an la ilaha illallah, Allah baade ar honó uggwá mabud nai, honó uggwá manúic, honó uggwá zat to ebadotor ki nai, fuza gorónor, ibar bondegi gorónor honó mustahek nai. To yián óilde foila házor addán, yani ekkán rukunor addán. Ar uggwá ki, وأن محمدا رسول الله, ar Muhammad sallallahu alaihi wasallam íba de Allar rosul, yáni insaniyotor hedayotolla íbare coriyot loiyóre, kissú kaida kanun loiyóre fáta giyé. Zinor uore uggúa Islam dormo mane de, din mane de, Allar asmani kitab, asmani dormo mane de, manúic íballa bóli guideline hísabe íbar solonor torika, ahkamat. Dui nombor jinis óilde iqamis salat, nomaz kaim goron. Tui zodi Islamor bútore góille de óile, to Allar mabudiyotor ekrar goríyore, erfore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor resalotor ekrar goríyore, Rosul onor uore mani loiyore zodi tui góille de óile, tóile dui nombor ham ki? Tor iqamis salat, nomaz ki goron? Kaim goron, nomaz foron. To nomaz foron, corto coraitor sáte tofsilate, yar maze hulasa hotá hoiyé de, nomaz foron. To fot nomaz zebábe foron sa, zebábe ze wajibat, foroz, rukun zin asé, to in beggúnor sáte adai goron, ere bútore asé. Wa itai zakat, tin nombor óilde itai zakat, zakat don. Yáni tuáñr coriyote boyan goijjé de, edún mal óile, edún jinis ól zodi fa za, to zedilla niki conna sandir befare hoó giyé, 7.5 tola conna, to sandir befare hoó giyé, 52 tola rufa. Ar bortoman zuge ziba ehónor zomanar maze añárar foketor maze tiañ foicá táke, not zin táke, zedilla niki 10 tikka, 20 tikka, 50 tikka zin asé, to 100 tikka zinore ehónor duniyaiye to tiañ hoiyore estemal gore, zinor Angrezir maze currency buli hoó za, to waraka nakdiya Arabir maze hoite gele. To in asole tiañ no, há, sorkare iyanor maze govornoror signature diyore ze ekkán hotá boyan goijje, ibar e tiañ in ze estemal goribo, ze fúañti loibo, ibare edún tiañr kimotor ze hono jinis don sa hoiyore ze ekkán guarantee loi, iyan óilde main hotá, noile gura hagosor hono dam nai. De govornoror signature loiyore hotá iyan leká no táile oinno hono dam nai. Asol tiañ foicá zin kimot asé, conna sandi zin asé, in sorkaror Reserve Bankor maze zoma táke. To e hagos zin neela inor mukabelar maze. To tin nomborot óilde zakat don. To honikkattú zodi conna sandi, to 7.5 tola tákan zoruri no. Há, olfo solfo zodi tiañ asé, conna asé de óile, há, tiañ loi milaiyore 52 tolar marketor rate loiyore, to tiañ iba zodi tuáñr hañsé ek bosór furai giyói, to Arobi mac loiyore zodi ek bosór furai giyói de óile, tóile ibar uore ki diya foribo? Cóte 2.5% goriyore, to tuáñttú zakat diya foribo. Iyan óilde Islamot golonor tin nomboror hotá. Sair nombor óilde hoj. Sair nombor óilde sawme Ramazan. Ramzan Corifor ruza rakón. Tui zodi sóhi ódde óile, sóhi salamot ódde óile, soforor maze no, to góror maze asó, tóile tuáñttú Ramzan Corifor to 30 ruza rakón morotfua maiyafuar uore foroz. Há, maiyafuainde zodi aiyame haiz moksus dinor maze macik wagaira ó, ba bacca wagaira ónor fore zin, to nefasor din ó, inot bade. To ruza ki gore diya foribo? To hono maiyafuaindóttu zodi ruza kaza ói giyé en óile ruza dóri diya foribo. Ar nomaz wagaira zin asé, inor maze aiyame moksusor maze, hás din ólor maze ruza, nomaz giyé de óile nomaz adai gori diya no foribo, ruza adai gori diya foribo. Fañs nombor óilde wal haj. Haj, Baitullar haj goron, Baitullar to ze ekkán ebadot asé, iyano liman istata'a ilayhi sabila, zar hañsé e Saudi Arob zonor ki asé, hossa bissa asé, góror maze solonor etodin foijjonto to ki asé, horak wagaira táibo, to coriyote zebabe wajib goijje ere, illa táile manúic ibar uore hoj goron wajib. Ei fañssán jinis, iín óilde Islamor buniyadi jinis. Hono uggwá manúice zodi, to, ei jinis iín ki no goré de óile, ada no goré de óile, tóile manúic íbare musolman hoó no zaibo. Islamor asól mani óilde ki goron? Allar touhid edde, Allar ki etaatolla buli, Allar bondegi goríbolla buli nizore surrender gorí don. Ar zoto dóronor cerik edde, ahle cirik asé, mucrikin ól asé, to Allah no manoinna ól asé, ba zinor duara Allar no manonna lazim óiye, endilla jinis ólottu nizore ki goron, bori goron, nizore to fak saf ín loi dure en hoiyóre dhikila donor nam óilde Islam. To Islamor zedin ei fañssán giya hoilam, ín beggín zahiri ham. Amale tuáñttu bútoror no, ín bairottu dahá za foribo. Tuñí ze gom musolman, to yián hoibar age tuáñttu ei fañssán jinis, to ínore amal jaware zahira en hoó, minal qawli wal amal, hotábattari loiyóre, ki loiyóre, amol loiyóre, tuáñttu dahái diya foribo, añí ze uggwá musolman, añí e fañssán jinis mani. Ére bútore zodi hono ekkán zodi no mani de óile, tuñí zahér no goró, bútore raikkó, en óile tuáñre musolman hoó no zaibo. Allah subhanahu wa taala añáráre Islamor uore daim kaim raibólla, Islamor niyamotore mozbutir sáte dóribolla, kodor gorí faribólla toufik douk. Aiyér de háliya lóti incállah. To inor tofsil incállah boyan gorá zaibo. Zarattu video in bála lage, ar zon foijjonto foóñsaiban. In kissa kahanir waz nosiyot endilla no, buniyadi jinis ól. Zin loiyóre sorasori añárar iman, akidar taalluk. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore fúniyóre amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.